Bore da I bawb ohonoch chi. Ar ail sul yr adfent, a mae'n hyfryd cael eich cwmni chi. Dwi eisiau I chi'n ystod y gwasanaeth, os da chi'n mynd yn rhy boeth neu twym, I godi'ch llaw a nawn ni agor y ffenestri. Oherwydd, da ni'n mynd twmo'n tai o'r boeth a hyn, lle, de, yn y dyddiau yma. A da chi'n dod mewn o'r oerni'r gwres a mae'n bwrw chi. A mae'n gallu bwrw chi'n ystod gwasanaeth weithiau. Wedyn, nawn ni agor y ffenestri os di'n mynd yn rhy boeth. Ond croeso, da ni am addoli Duw hefo'n gilydd, da ni'n mynd I weddio, da ni'n mynd I edrych ar ddarn o'r Beibl hefo'n gilydd, a thrwy hynny da ni'n mynd I fawrygu yr arglwydd. Mae ganddo ni ganweithiau bach adfent i'n atgoffa ni o y tymor yma. A da ni am gychwyn y gwasanaeth drwy ganu Emmanuel. Felly, da chi'n gwybod y geiriau, a dwi'n hoff o naws yr emyn yma, a hefyd I fod o'n deud goleini'r byd ynde, yn un o'r penillion. Na Duw ydi goleini y byd, a fod o'n dod I drechu ac I ddileu tywyllwch. Ac yn hywyllwch y geia, da ni'n hoffi gosod yn goliadau. O'n i'n clywed bod rhai wedi gosod yr goeden nadolig ddoe yn barod, ac efo'r goleini yn cael ei roi. Ac yn raddol wrth I chi ddrifio trwy Gaerdydd yn y nos, mae yna fwy o oleini yn dod i'r tywyllwch. Ond yn Iesu Grist, mae'r goleini mawr yn dod. Does dim rhaid I ni ofni y tywyllwch, oherwydd mae Iesu yn trechu bob tywyllwch. So, na ni ganu hefo'n gilydd yn si mewn. Yeah. Emmanuel, Emmanuel, ei enw yw Emmanuel, Duw gyda ni, Duw arno ni, ei enw yw Emmanuel. Y bigael da, y bigael da, ei enw yw y bigael da. Duw gyda ni, Duw arno ni, ei enw yw y bigael da. Goleini'r byd, goleini'r byd, ei enw yw goleini'r byd. Duw gyda ni, Duw arno ni, ei enw yw goleini'r byd. Meseia Duw, Meseia Duw, ei enw yw Meseia Duw. Duw gyda ni, Duw arno ni, ei enw yw Meseia Duw. Diolch gyda'r ail ganwyd. Diolch. Michael? Gwilym. Amen. Wel, bore da chi gyd. Hyfryd bod yma bore yma. Ac wrth ni fod yn paratoi yr adfent, wrth bod ni yn yr adfent, dwi yn un o'r
dyn ni yn un o'r teuluoedd, dyn ni wedi roed yn doliadau fyny. Stryd arall wedi roed i goetyn fyny eto. O, da iawn, ambell un. A mae yna rhywbeth hyfryd yn dwys am mynd trwy'r traddodiadau yna o baratoi. Ac yn amlwg, adfent, disgwyl, paratoi, disgwyl am. A mae'n gyfnod braf yn ei fod fel teulu eglwys hefyd, yn dathlu hefo'n gilydd, yn disgwyl am y Nadolig, am y ffaith bod Iesu wedi dod yn Emmanuel, Duw gyda ni. Duw yn ganol yn byd ni. Duw wedi dod yn ein canol ni, yn hanol ein cymunedau ni, yn hanol ein bywydau ni. Duw gyda ni. A felly, ni hefyd am ganu'r emyn yma, sy'n sôn am fel bod Iesu wedi dod, a bod o ddim jyst wedi dod fel passenger i joio, ond bod o wedi dod i ennill, bod o yn gryfach na'n pechod ni, na'n problemau ni, na'r diwch sy'n y byd, bod goleuni Duw yn gryfach na hynny. A felly, os ni'n sgipio i'r ditsgan, mae'n sôn, so hwn yw'r ail bennill, a mae'n sôn am fel bod Duw gyda ni trwy'r storm a trwy'r tân, a fan hyn mae'n dweud rwtîn gryfach, contrwy'r pechod, fêm gwaredaist, ysgrifennwyd, Crist gyfodwyd, Iesu tiw arglwydd pawb. Felly, os chi eisiau sefyll i ni ganu hon, dyn ni wedi canu o'r blaen, ond teimloch yn rhydd i ni allwch chi annu'n reminder bach. Cariadwy foler ein mwy. Sorry, dwi wedi dechrau ron. Cariadwy foler ein mwy, hoedwyd ar gywilydd roes. Dy gais ein gwaith a'n dechod ni, doliaeth godais fi. Drwy'r storm a drwy y tân, ras di drai mor ffyddlon yw. Mae gwirionedd am ryddhau, yn ofies i Crist drwy'r mynd. Wyt ti'n gryfach, contrwy'r pechod, fêm gwaredaist, ysgrifennwyd, Crist gyfodwyd, Iesu ti yw arglwydd pawb. Alpha ag Omega wyt, gobaith am amddiffyn byd. Ti am ceidwaith, ti am cael, trwy dal i'r cyfan ar y drod. Rwyt ti'n gryfach, contrwy'r pechod, fêm gwaredaist, ysgrifennwyd, Crist gyfodwyd, Iesu ti yw arglwydd pawb. Dyrchafon bryd dy enw santaidd, dy enw santaidd, dy enw santaidd. Dyrchafon bryd dy enw santaidd, dy enw santaidd, dy enw santaidd. Dyrchafon bryd dy enw santaidd, dy enw santaidd, dy enw santaidd. Dyrchafon bryd dy enw santaidd, dy enw santaidd, dy enw santaidd. Rwyt ti'n gryfach, contrwy'r pechod, fêm gwaredaist, ysgrifennwyd, Crist gyfodwyd, Iesu ti
arwydd pawb. Rwyt ti'n gryfach, ond rwyt eto dim gwaredaeth. Ysgrifennwyd, Crys cyfodwyd, Iesu ti yw arwydd pawb. Ar y cyd, ar y dechrau gyda ni. Ydy beth, ys ymlaen i fan? Diolch Gwilym, rwyt ti'n gryfach. Be am i ni ddarllen hefo'n gilydd rhyw gyfarchiad neu gweddi sydd yn sôn am yr adfent, a mae o wedi seilio ar adnodau yn Eseia. Os newch chi ddarllen y print bras, na i ddarllen darna eraill. Bydd yr anialwch a'r sychdir yn llawenhau. Bydd y diffeithwch yn gorfoleddu ac yn bloeddio. Cant weld gogoniant yr arglwydd a mawredd ein Duw ni. Dywedwch wrth y gwan galon, ymgryfhewch na cofnwch, wele daw eich Duw mewn cyfiawnder i'ch gwaredu. Agori'r llygaid y deillion a chlustiau'r byddariaid, bydd y cloff yn llamu fel hydd a bydd tafod y mudan yn canu. Cant weld gogoniant yr arglwydd. Bydd dyfroedd yn torri allan yn yr anialwch ac afonydd yn y diffeithwch. Bydd y crasdur yn troi'n llyn a'r tir sych yn ffynhonnau byw. Cant weld gogoniant yr arglwydd a mawredd ein Duw ni. Bydd gwaredigion yr arglwydd yn dychwelyd wedi coroni a llawenydd tragwyddol. Cant weld gogoniant yr arglwydd a mawredd ein Duw ni. Cant i hebrwng gan lawenydd a gorfoledd, a bydd gofid a gryddfan yn ffoi ymaith am byth. Cant weld gogoniant yr arglwydd a mawrygant ei enw yn oes oesoedd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân. Fel yr oedd yn y dechrau, y mae yr awr hon, ac y bydd yn wastad. Amen. Gaeaf. Coed yn foel o ddail, yn llwyd a llonydd. Mae'r tirlun, sydd weithiau wedi lapio a niwl a glaw, hefyd yn llonydd, llwyd ac oer. Mae'r diwrnod byraf a'r noson hwyaf yn ychwanegu at yr ymdeimlad o dywyllwch. Mae angen lliw arnom. Golau llachar a gorffwys rhag yr holl bethau hyn. Rhywbeth sy'n dod â gobaith ac sydd yn ein hatgoffa o'r hyn sydd i ddod. Felly, rydym yn addurno ein tai a lliw, pethau llachar sy'n pefrio a phelydru, a goliadau. Goliadau sydd yn dod â chynhesrwydd, goliadau sy'n dod â gobaith i'n cartrefi a'n calonnau. Goliadau tu mewn a thu allan, yn ein cymunedau a'n cartrefi. Golau sydd yn ysgafnhau bywyd. O flynyddoedd yn ôl, gwelodd Duw dywyllwch y byd ac anfonodd ei fab Iesu i fod yn oleini'r byd. Adeg yn Nadolig rydym yn dathlu ei ddyfodiad i'r byd. Ef yw'r gwir oleini sydd yn goleuo pawb, y goleini tragwyddol. Mae'r golau'n dal i ddisgleirio yn y tywyllwch a'r tywyllwch wedi methu ei ddiffodd. A yw ei oleini ef yn disgleirio yn eich Nadolig chi? Yn disgleirio yn eich bywyd chi?
Pynciau gweddi bore yma i ni gael gweddio hefo'n gilydd. Da ni'n dymuno'n dda i un o'n diaconiaid, sef Arfon Jones. Dio ddim wedi bod hefo ni am 2 neu 3 sul. A hynny'n benodol oherwydd i fod o yn ynysu. Oherwydd pnawn yma, mae Arfon yn mynd i'r ysbyty, a bore fori mae o'n mynd i gael llawdriniaeth i dynnu aren. Oherwydd bod o'n awyddus i roi ei aren i rywun oedd yn yr un cwch a Seren. A maen nhw fel teulu yn ddiolchgar bod Seren wedi cael aren sydd wedi gwedd newid i bywyd hi. Ac felly mae Arfon yn rhoi aren. A da ni'n edmygu fo yn hyn o beth am i barodrwydd i ddangos diolchgarwch mewn ffordd ryfeddol. Mae'n bosib na chydig ohona ni fysa'n bodlon gwneud hyn. Ond am ryw reswm mae Duw wedi rhoi 2 aren i ni. Felly, a da ni'n gallu byw ar un. Ac felly bob dymuniad da i Arfon. Gobeithio a bydd y triniaeth yn mynd yn hwylus, bydd o'n gwella'n dda wedyn. A bydd na fywyd rhywun arall yn cael ei wedd newid o gael aren a iechyd yn sgil yr hyn sydd yn digwydd. Pynciau gweddi eraill, os yna rhywbeth ar eich meddwl chi? Yn sicr, a mae'r geian oer. Ukraine a'r rhyfel yn fanno. Mae Somalia wedi bod ar y dyn newyddion wythnos yma ydy. Ydy. Mae'n America ydy'r wirionedd o newid i frifo. Y newyn yn Somalia. Un bach arall, dewch ag un bach arall i ni weddio. Meddwl amdani nhw. Scarlet fever, da i wir. Ia. Diolch yn fawr i chi. Felly dewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi a plygu pen. Diolch arglwydd am gael bod yn gynnas yma bore yma. Da ni'n cymryd yn diogelwch a'n hawddfyd mor ganiataol mewn byd sydd yn ansicr. A ni dyma fwriedais di ni fel dynoliaeth, bod ni byth a hefyd yn sôn am ryfel ac am newyn ac am anghyfiawnder ac am salwch. Ond fe fwriedais di yn bod ni'n byw mewn heddwch gyda'n gilydd, heb boen, heb glodi, heb salwch, a fod newyddion da yn yr arglwydd Iesu yn cyhoeddi buddigoliaeth dros y pethau hyn, ac yn annog ni frwydro'n erbyn y pethau hyn, nad ydyn nhw'n rhan o waith dy deyrnas di. Ac ar ail sul yr adfent, nid i'n helpu ni drysori yr hyn sydd wedi digwydd yn yr arglwydd Iesu. Y goleuni wedi dod i ganol tywyllwch yn byd ni, mwyn delio hefo'r tywyllwch, mwyn dileu y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch yn ei amgyffred ef, medda Ioan yn y bennod gyntaf. Dydy'r tywyllwch ddim yn gallu trechu goleuni Iesu. Dydy o'm yn gallu sathru fo, dydy o'm yn gallu ddileu o. Oherwydd ym mhob oes a milenia a chanrif, mae goleuni, dy gariad a dy iachawdwriaeth yn Iesu Grist yn parhau i belydru. Nes yn y diwedd, ar ddiwedd amser, bydd yr Iesu'n dod yn ôl, ac mi fydd y tywyllwch yn cael ei ddileu un waith ac am byth. Ac fydd na ddim mwy o ddioddefaint na salwch, na gwendid, na slodi o fewn dy deyrnas berffaith di dy hun. Da ni gweddio nerth i fod yn ffyddlon i'r arglwydd Iesu yn y dyddiau yma. Da ni yn gofyn arglwydd y bydd yr ysbryd glân yn gweithio'n yn calonna ni ac yn cadarnhau yn ffydd ni fel disgyblion i Iesu Grist. Ac y byddwn ni'n dysgu amdano ef, y byddwn ni gyda'n gilydd yn daddoli di yn llawn llawenydd a positifrwydd.
Ac byddi di drwy waith yr ysbryd yn sancteiddio ac yn newid ni o wythnos i wythnos. Gwna ni'n debycach i Iesu Grist. Da ni'n gwybod am y gwendida, Dad, lle da ni'n gallu bod yn flin, gna ni yn amyneddgar, lle da ni yn bod yn hunanol hefo'n meddianna, gwna ni yn bobl sydd yn hael, lle da ni ddim yn barod i ymestyn at yr anghennus a'r bregus, gwna ni'n bobl sydd yn barod i stopio ac i ymateb i gri yr rhai hynny sydd mewn angen. Fel yn bod ni gam wrth gam yn cael gwarad o'r hen berson sydd yn rhan o'n natur ni, a bod y dyn neu'r person newydd yn yn calonna a'n meddwl yn cael ei adnewyddu am bod ni'n dod yn fwy a mwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Fe weddiwn dros amgylchiadau y cymdeithas a'r byd. Da ni'n meddwl eto am Ukraine, a'r rhyfel, a'r bomio, a'r marw, a'r oerni, a'r tlodi, a'r creulondeb sydd yn y fan honno, fel llawer man arall yn y byd. Ac yn gweddio am heddwch, deled heddwch di i blith y bobl hyn. Da ni'n gweddio dros Rwsia a Putin ac yn gofyn y byddan nhw'r wythnos hon yn ceisio cymod ac yn stopio'r lladd ynfyd sydd yn digwydd mwyn dwi ddim yn gwybod, hyrwyddo teyrnas Putin a'i giwad. Da ni'n cofio am y tlodi yn y byd, y meddwl yn arbennig am Sudan y bore yma, a'r cannoedd o filoedd o snad filiynau o bobl fel ni sydd yn dioddef o ddiffyg bwyd, o ddiffyg lloches a chysgod, o anhawstera gael dŵr, ac hefyd oherwydd nad oes na foddion a chyflyrau neu adnoddau i gadw ei hunan yn lan. Arglwydd gwna ni'n hael, a gwna i arweinyddion a llywodraetha'n gwledydd ni, i sylweddoli fod ymateb i'r bregus i fod yn flaenoriaeth yn yn gweithgareddau ni. Ar un modd, da ni yn gweddio am yr scarlet fever yma sydd wedi ymddangos yn ystod y bythefnos ddiwethaf. Cydymdeimlo hefo'r teuluoedd, 6 o blant bach hyd yn hyn wedi marw. A da ni yn cydymdeimlo hefo'r teuluoedd a'r rhieni hynny sydd wedi colli y plant bach yng nghrafangau y salwch yma. Yn gweddio bydd cymuned yn gallu cau amdanyn nhw ac y bydd goleuni cariad yr arglwydd Iesu yn pefrio ar eu bywydau nhw. Da ni'n gweddio dros yn gilydd hefyd arglwydd. Da ni weithiau'n dod i'r capal a mae pobl yn gofyn sut da chi, da ni'n ateb yr eddfol yn iawn, pan da ni ddim yn teimlo ar yn gorau. Pan dyda ni ddim yn iawn. Pan mae yna broblemau da ni'n ei gwynebu, pan mae yna dristwch yn calonna, pan da ni methu ymdopi. Arglwydd gyda ni yn gymuned gynnes o bobl sydd yn gofalu dros yn gilydd, yn cryfder ac hefyd yn arbennig yn gwendid. Felly fe weddiwn dros bob un sydd ddim yn iawn yma y bore yma. Mae'r wythnos wedi bod yn galed, mae'n amgylchiadau yn pwyso arnyn nhw. Fe weddiwn dros bob un ohona ni sydd yn teimlo yn stressed ac yn ddigalon ac yn methu delio hefo pethau sydd yn digwydd. Helpa ni fod yn chwiorydd ac yn frodyr sydd yn agored i gynnal a chadw a chynorthwyo yn gilydd. A da ni'n cofio am Arfon yn arbennig ac am y llawdriniaeth mae o yn ei dderbyn y fori. Yn gofyn y byddi di'n arwain llaw yr arbenigwyr a'r llaw feddyg i wneud yr toriadau cywir, y bydd y clwyf yn cadw yn lan ac yn iach ac y bydd o'n gallu cryfhau yn syth yn ystod yr wythnosau nesaf. Ac fe weddiwn dros pwy bynnag fydd yn derbyn yr aren hon, a byddan nhw'n cael adferiad iechyd ac y bydd teulu arall yn cael ei bendithio drwy ymdrech Arfon. Clyw yn gweddi, yn enw Iesu Grist, yr hwnna'n dysgodd i weddio gan ddweud, ein tad yn y nefoedd.
dewllus, fel yn y nef. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddion, a maddau i ni droseddau, fel yr ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd i'n herbyn, a phaid am dwyn i ni brawf, yn gwared ni rhag y drwg, oherwydd eiddo ti y deyrnas, felly a'r gogoniant, Amen. Dwi am wneud cyflwyniad bach i'r darlleniad a darllen, a wedyn mae Gwilym yn mynd i'n harwain ni i ganu can hefo'n gilydd. Da ni wedi edrych yn Hebreaid 1 a 2, meddwl am yr adfent, meddwl am y Nadolig, a meddwl be mae Duw yn trio ddweud wrtha ni trwy y darn yma o Iair. Os ei di'r sleid nesaf, dyma'r ddwy adnod. Yn y gorffennol pell, roedd Duw wedi siarad gyda'n hynafiaid ni drwy'r proffwydi. Gwnaeth hyn bob yn dipyn mewn gwahanol ffyrdd, ond bellach yn y cyfnod olaf hwn, mae wedi siarad â ni drwy ei fab. Felly, mewn eiliad, mi fyddwn ni'n edrych ar y ddwy adnod yna yng nghyd-destun yr adfent a genedigaeth wirthiol yr arglwydd Iesu Grist. Wrach bod rhai o'na chi wedi sylwi ar yr ystadegau gafodd ei rhyddhau yn ystod yr wythnos ynglyn â o'r cyfrifiad 2021 a rhai ohonyn nhw'n ymwneud â chrefydd ym Mhrydain ac yng Nghymru. A mae o'n ddarllen diddorol iawn ystadegau bob amser. Da chi'n gallu pwyso, mesur nhw a dod i benderfyniadau gwahanol ynglyn â'i arwyddocad a'i ystyr nhw. A yn rhyfeddol i mi, mi oedd yr newyddion yn dweud, mae y nifer o bobl sydd yn dweud i bod nhw'n Gristnogion wedi mynd lawr o dan 50% ym Mhrydain. Mae fi'n mynd, waw, o dan 50%, wel mae lawr i nis na ni, mae o'n 46%. A dyma fi'n mynd, bobl bach, 46% o bobl Prydain yn dweud i bod nhw'n Gristnogion. Mae'n gwbl rhyfeddol, oherwydd mae hynny, dwi ddim yn fathemategydd eilir fel ti'n gwybod, yn ddegau o filiynau o bobl, 50% o ddydwn i 60 miliwn yn 30 miliwn, so mae tua 27 miliwn o bobl di rhoi tic Cristion yn y cyfrifiad. Ac yng Nghymru, mae'n golygu bod yna 1 miliwn o bobl wedi ticio'r blwch bod nhw'n Gristnogion. A mae hwn yn ddirgelwch i fi oherwydd dydyn nhw ddim yn mynychu lle i fynegu ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly, da ni'n gallu cymryd na Cristnogion diwylliannol ydyn nhw. Bod nhw o hanes a chefndir a dealltwriaeth Cristnogol. Mae hynny'n golygu dau beth i ni. Mae'n golygu bod lot o bobl ddim yn dod i le o addoliad, ac os da ni sôn am ryw 3-4% o bobl Cymru bellach sydd yn mynd i le i eglwys i gyd addoli hefo Cristnogion eraill. Ond mae'n golygu bod o'n faes cenhadol reit handi ni'n dydy. O, da chi'n dweud bod chi'n Gristion, beth am i ni drafod y pwnc? Beth am i ni drafod beth ydy ystyr hwnnw i chi? Ond mae o hefyd yn yn hannog ni i sylweddoli pa mor bwysig ydy yn bod ni ar hyn o bryd yn annog yn gilydd y rhai sydd yn dod ac yn addoli i fod yn ddisgyblion i Iesu Grist. Dal ati a ddoli, dal ati i ddysgu, dal ati i fod yn ddisgyblion a sylweddoli pwy ydy Iesu Grist mewn gwirionedd. Allwn ni ddim i anwybyddu fo, ac allwn ni ddim peidio ar rhannu'r newyddion da am Iesu i'r boblogaeth sydd o'n cwmpas ni. A da ni'n cael cyfle yn hyfnod yr adfent drwy gair, drwy y Beibl, drwy yr carola bendigedig y byddwn ni'n ei canu, i ystyried eto pwy ydy Iesu Grist. A fel da chi'n gwybod, mae yna ddau brif bwyslais yn yr adfent, sef geni gwirthiol Iesu Grist, Emmanuel, Duw gyda ni fel oedd Gwilym yn sôn ar y dechrau,
fod Duw wedi dod i'r byd yn Iesu Grist i ddod â'i achawdwriaeth, ac hefyd a ddewid Iesu. Ryw dro dwi'n dod nôl unwaith eto, mewn gogoniant ac mewn grym. Ac yn ystod yr adfent, da ni'n cofio y ddau bwyslais yna. Y geni gwirthiol ac ail ddyfodiad Iesu Grist. Rwan ta, yn Hebreaid, mi oedd yr awdur, da ni ddim yn gwybod pwy oedd yr awdur, mi oedden nhw'n arfer deud Paul, ond maen nhw'n ama na Paul sgwennodd o. Mae yna rei ysgolheigion yn dweud falle na merch neu menyw oedd wedi sgrifennu y llythyr at yr Hebreaid. Ond mae wedi cael ei anelu'n arbennig at Iddewon Cristnogol. Dyna di ystyr Hebreaid, Iddewon pobl ddiw. A be mae'r llythyr yn ei wneud ydy, mae'n dod â Iesu Grist reit i'r canol ac yn dangos pwy ydy o. Ond mae yna lot o sôn hefyd am yr Hen Testament ac am offeiriaid ac am aberth dros bechoda yn deillio o yr hyn sydd yn yr Hen Testament. A mae'n agor yn drawiadol. Beibl Cymraeg Newydd mewn llawer dull a llawer modd, y llefarodd Duw gynt drwy'r proffwydi wrth yr hynafiaid. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Ym Mangor Ucha mi oedd yna 2 le chwarae i blant. Pen bonc oedden nhw'n yn rhy dda, oherwydd mond swings oedd yn pen bonc. Ond oedd yna olygfa bendigedig o Sir Fôn ac Afon Menai yn llifo o danodd. Ond yn ffefryn ni oedd cae chwarae plant Craig y Don. Ac am un rheswm yn arbennig oedden ni'n mynd yn fanna oherwydd bod yna roundabout yn Craig y Don. Do'n am health and safety yn y 60au, mi o'na roundabout. Ac o'r fora dydd Sadwrn o'na llwyth o blant yn mynd i cae chwarae Craig y Don i fynd ar y roundabout. A mi oedd y plant un yn trio gwneud i roundabout fynd mor gyflym ac oedd o bosib. Felly oedd plot o plant yn eistedd ar y roundabout, o'na stepan i chi sefyll arno fo, ac yna oedd o fel pizza di dorri ar y top, ac oedd ganddo chi driongla. A wedyn oeddech chi'n mynd a gafal yn y bwlyn oedd yn y canol, ac oedd y roundabout yn dechrau troi, a throi, a throi. A testyn, doniolwch ofnadwy'r plant mawr, oedd troi o mor gyflym fel bod plant yn hedfan i ffwrdd i bob cyfeiriad. Oedd o mor ddifrifol, oedd ambulans Sbyty Gwynedd yn parcio ar fora dydd Sadwrn tu allan i Craig y Don. Ac oedden nhw'n gweld plant yn hedfan i dop y coed, allan i'r Afon Menai, a'r plant un jyst yn chwerthin am eu penna nhw. Ond, mae'n bywyd ni fel Cristnogion yn gallu bod fel yna. Yn y canol mae Iesu Grist i fod. Ond mae'n bywyd ni'n llenwi hefo bob math o weithgaredda a dyletswydda a chyfrifoldeba a phryderon. A mae'n mynd yn gynt ac yn gynt. A mae Iesu Grist yn cael ei wthio mwy a mwy i'r ymyl. Ac yn hanes rhai o'n ffrindiau ni gweitha'r modd, mae Iesu Grist yn syrthio oddi ar roundabout i bywyd nhw. A be mae Hebreaid yn ei ddweud wrth y Cristnogion ydy, peidiwch llithro nôl i'r hen iddewiaeth, daliwch ati i roed Iesu Grist yn y canol, o'i gwmpas o yma'r cwbl i fod i droi. A dyma'r darlleniad. Yn y gorffennol pell, roedd Duw wedi siarad gyda'n hynafiaid drwy'r proffwydi. Gwnaeth hyn bob yn dipyn ac mewn gwahanol ffyrdd. Ond bellach yn y cyfnod olaf hwn, mae wedi siarad â ni drwy ei fab. Mae Duw wedi dewis rhoi popeth sy'n bodoli'n iddo fe, yr un oedd gyda Duw yn gwneud y bydysawd. Mae holl ysblander Duw yn disgleirio honno. Mae'n dangos i ni'n berffaith sut un ydy Duw. Ei awdurdod pwerus sy'n dal popeth yn y bydysawd gyda'i gilydd. Ar ôl iddo ei gwneud hi'n bosib i bobl gael ei glanhau o'i pechodau,
Cafodd eistedd yn y nefoedd, yn y sedd anrhydedd ar ochr dde y Duw mawr ei hun. Roedd wedi wneud yn bwysicach na'r angylion. Roedd y teitl roddodd Duw iddo'n dangos ei fod yn bwysicach na nhw. Wnaeth Duw ddweud hyn wrth angel erioed, ti ydy fy mab i, heddiw des i'n dad i ti. Neu hyn, byddai'n dad iddo fe a bydd e'n fab i mi. Ac wrth i Dduw ddod a'i fab hynaf yn ôl i'r byd nefol i'w anrhydeddu, mae'n dweud, addolwch holl angylion Duw. Pan mae Duw yn sôn am angylion, mae'n ei ddisgrifio fel negeswyr sydd fel gwyntoedd a gweision sydd fel fflamau o dan. Ond am y mab, y mae Duw yn dweud hyn, byddi di o Dduw yn brenin ar yr orsedd am byth, a byddi'n teyrnasu mewn ffordd gyfiawn. Ti'n caru beth sy'n iawn ac yn casau drygioni. Felly mae Duw, dy Dduw di, wedi deineinio di, a thwallt olew llawenydd arna ti yn fwy na neb arall. A hefyd, o arglwydd, ti osododd y ddaear yn ei lle ar y dechrau cyntaf, a gwaith dy ddwylo di ydy popeth yn yr awyr. Byddan nhw'n darfod, ond rwy ti'n aros. Byddan nhw'n mynd yn hen fel dillad wedi gwisgo. Byddi di'n ei rholio i fyny fel hen glogyn. Byddi ni newid nhw fel rhywun yn newid dillad. Ond rwy ti yn aros byth. Dwi ti byth yn mynd yn hen. Wnaeth Duw ddweud hyn wrth angel erioed. Eistedd yma yn y sedd anrhydedd, nes i mi wneud i delynion blygu, fel stôl i ti orffwys dy draed arni. Dim ond gweision ydy'r angylion, ysbrydion wedi hanfon i wasanaethu'r rhai fydd yn cael ei hachub. A diolch i Dduw am ei air. Gwilym? A'n i sefyll i ganu y garol yma, y wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawr oca erioed. Wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawr oca erioed. Dar fi Moses a'r proffwyd i dweud amdano i'n ei ddod. Iesu yw gwir fab Duw, fynd â ffranw'n dynol yw. Hwn yw rwy'n ar ben Calfaria, aeth i'r lladd yn ein lle. Swmeint aled fawl a dalon, ac ddechrau'r dyddiau nid, trwy ei waith i'n ei cael. Byddol heddwch ar ei cael. Dyma dyfai'n ceunau garu, a'i gorfod i'n fwy na di. Brynu'n bywyd talu, daled a'n glanhau a'i gwaed ei hyd. Brodyr fewn, llawen hewn, dilchwch iddo byth na fewn. Brodyr fewn, llawen hewn, diolchwch iddo byth na fewn. Hyfryd, diolch i ti Gwilym. Wele cawsom. A mae hwnna'n clymu, da ni ddim wedi gorffan. Gwybod bod chi'n meddwl bod ni wedi gorffan. Cynnon ni chydig bach eto i fynd. Di ddim yn rhy boeth? Dyna di'r cwestiwn. Di ddim rhy boeth. Mae'r emyn yna mynd hefo y ddwy adnod yma. Wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawr oca erioed. Darfu
fe wnaeth darfu i Moses a'r proffwydi ddweud amdano cyn ei ddod. Felly mae hwnna'n clymu hefo y ddwy adnod sydd ganddo ni yn y fan yma. Ein ni'n neidio. Dyma ni, y ddwy adnod da ni'n mynd i edrych yn sydyn arnyn nhw. Yn y gorffennol pell, roedd Duw wedi siarad gyda'n hynafiaid ni drwy'r proffwydi, wnaeth hyn bob yn dipyn ac mewn gwahanol ffyrdd. Fel da chi'n gwybod, cyfeirio mae yr adnod gyntaf o Hebreaid at yr Hen Testament ac at yr hyn oedd y proffwydi wedi ddweud yn holl lyfrau yr Hen Testament. A mae'r awdur yn pwysleisio y rhediad sydd trwy y Beibl i gyd. Fod Iesu nid yn ddechrau newydd cyfan gwbl ar ôl iddo fo ddod, ond bod o'n cario ymlaen o'r hyn oedd wedi digwydd ac wedi ddatguddio yn yr Hen Testament a drwy y Beibl i gyd, hyd llyfr y datguddiad ar y diwedd. A fod yr Hen Testament a'r proffwydi yn sôn am Iesu Grist. A mi oedd Duw yn yr Hen Testament wedi siarad hefo'r bobl oedd wedi mynd o'i blaenau nhw. Hynafiaid, hen dyddiau, hen neinia. Ac mi oedd neges wedi cael ei roi i broffwydi ac i bobl Dduw. Ac yna mi oedd y proffwydi yn rhannu neges Duw hefo pobl Israel. Ond hefyd oedd ganddyn nhw neges a gwirionedd ar gyfer dynoliaeth i gyd. Ond mi oedd ffordd oedd Duw yn siarad yn yr Hen Testament yn wahanol i'r hyn a ddigwyddodd ar ôl Iesu Grist ddod i'r byd. A peth arall pwysig ynglyn â hyn ydy, ar ôl i'r Iesu ddod i'r byd, nawn ni sôn am hynny mewn eiliad, does na ddim byd i'w ychwanegu at ddatguddiad Duw. Sa'n byd newydd, da ni'n gallu dadansoddi, da ni'n gallu pwyso a mesur, ond yn Iesu Grist, yn ei enedigaeth a'i fywyd, a'r hyn a wnaeth, a'i ddysgeidiaeth, a'i wirthia, a'i atgyfodiad, a'i farwolaeth a'i atgyfodiad, mae Duw wedi siarad hefo gwirioneddau terfynol. Di pawb ddim yn credu hyn. Mae pobl yn dweud, wel, da ni angen ychwanegu at Iesu Grist. Mae chydig bach yn hen ffasiwn yn 2022. Felly, allwn ni ddadansoddi a gweithio allan am yn bwysig yn bod ni'n gwneud y ffydd grisnogol a dysgeidiaeth Iesu i'n cyfnod ni. Ond da ni'n gallu ychwanegu gwirionedd. Mae yna bobl wedi bod sydd yn dweud mae rhaid ychwanegu at Iesu Grist. Fel Mohammed, mae yna lot am Iesu yn y Coran. Ond 700 mlynedd ar ôl atgyfodiad yr arglwydd Iesu oedd Mohammed. A mae o'n ychwanegu at yr hyn ddigwyddodd yn Iesu. Neu yn newid pethau ddywedwyd am Iesu. Mae ganddo chi bobl fel Joseph Smith, hefo'r Mormoniaid a Book of Mormons, yn dweud, ia wel, Iesu Grist, ond mae gynnon ni ddatguddiad arall rwan i ychwanegu ato fo. Mary Baker Eddy, Christian Science. Chi bod Capel y Crwys, o cyn iddyn nhw brynu'r adeilad, Christian Science oedd yn yr adeilad hwnnw. A mi oedd hi'n sefydlu pethau ac yn dweud bod yna wirioneddau newydd i roi at yr arglwydd Iesu. Lot o'n nhw. Charles Russell, Ron Hubbard, hefo Scientology, Sun Myung Moon. Chi'n cofio sôn amdano fo yn yr 80au? Oedden nhw'n sefydlu cynulleidfaoedd ym Mhrydain, Sun Myung Moon, Unification Church o Coran. A mae ganddyn nhw sail beiblaidd am Iesu Grist, ond oedden nhw'n dweud, Sun Myung Moon oedd Iesu Grist wedi dod yn ôl. A felly, da ni'n ychwanegu pethau at y datguddiad yn Iesu. Ond mae'r Beibl yn dweud, a da ni'n gallu derbyn neu wrthod o, yn ddigamsyniol, mae Iesu ydi datguddiad terfynol a pherffaith Duw. Ac felly mae'n hanfodol yn bod ni'n gwrando ac yn credu a'i ddilyn. Iesu di'r neges bwysicaf erioed. Ar hyn mae
y llythyr at yr Hebreaid yn ei wneud ydy pwysleisio hyn. Mae'n dweud, oedd y proffwydi yn dysgu ni am ddew drwy y gyfraith a drwy lyfr y salmau, ond mi oedd o hefyd yn sôn am Iesu Grist a'i fod o yn mynd i ddod i'r byd. A mae'n gwneud hyn yn y bennod gyntaf, os da chi'n edrych ar yr adnodau nesaf sydd ganddo ni. Dyfyniadau di'r rheina, fod gair yr arglwydd yn dod i'r proffwydi. Da chi'n gwybod? Eseia a Abraham a Jeremia yn fama. Bod Duw yn siarad yn uniongyrchol ac yn rhoi negas i'r proffwydi. Ond mi oedden nhw hefyd yn sôn am Iesu Grist, ac yn aml yn Hebreaid, mae'r awdur yn dyfynnu'r Hen Testament ac yn dweud, chi'n gweld mi oedd y proffwydi'n sôn am Iesu? Ac yn y fan yma, wnaeth Duw ddweud hwn wrth angylion erioed. Ti ydy fy mab i, heddiw des i'n dad i ti, fel oedd yn cael ei roi yn salm, yr ail salm, y 7fed adnod, neu yn fama'n ail Samuel. Duw yn dweud, byddai'n dad iddo fe a bydd e'n fab i mi. Ac wrth i Dduw ddod a'i fab hynaf yn ôl i'r byd, nefel i'w anrhydeddu, mae'n dweud, a ddolwch holl angylion Duw. Felly, yn yr Hen Testament, mae yna sôn bod y Meseia, bod Iesu yn mynd i ddod, ac na mab Duw ydi o. A bod pobl yn mynd i'w addoli fo. Mae o'n uwch na'r angylion, a ddolwch holl angylion Duw. Darfu Moses, mi ddaru Moses a'r proffwydi ddweud amdano cyn ei ddod. Felly mi oedd y proffwydi yn rhagfynegu y bydda'r Meseia yn fab Duw ac yn gyfan gwbl unigryw. Sleid nesaf? Felly dyna'r adnod gyntaf. Ond wedyn yn yr ail adnod, mi oedd o'n siarad hefo'r bobl drwy eiriau a mewn gwahanol ffyrdd, gwirthia, symboliaeth, digwyddiadau. Ond dyna meddan nhw, ond bellach yn y cyfnod olaf hwn, mae wedi siarad â ni drwy ei fab. Mae Duw wedi dewis rhoi popeth sy'n bodoli yn eiddo iddo ef, yr un oedd gyda Duw yn gwneud y bydysawd. Rwan ta, yn y dyddiau olaf, allwch chi sôn am rheini fel, oedd Hebreaid wedi sgwennu tua 60 i 70 oed Crist, yn y dyddiau olaf, neu mae rhai pobl yn sôn am dyddiau olaf yn hanes y byd ar ôl i Iesu ddod a'i eni a bod ni'n disgwyl yr ail ddyfodiad. Ond to beth am hynny, mae o'n dweud, mae Duw yn siarad hefo ni yn arbennig yn Iesu Grist. A mae hwn yn beth pwysig. Mae pethau newid pan ddaeth yr arglwydd Iesu. Mi ddigwyddodd rhywbeth cyfan gwbl arbennig yng ngeni'r arglwydd Iesu. Ac yn y person bendigedig yma, mae Duw yn siarad hefo ni. Mae o'n datgelu, mae o'n datguddio i galon, a'i ewyllus, a'i fwriadau, a'i iachawdwriaeth yn Iesu Grist. Iesu ydy'r neges bwysicaf erioed. A mae'n ddiddorol pan da chi'n cymharu ysgrythyr neu Beibl hefo Beibl. Da chi'n mynd i gychwyn Efengil Ioan, a mae'n deud yn y dechreuad oedd y gair, a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Rwan ta, y gair ydy rhywbeth sydd yn cyfathrebu, sydd yn cyflwyno rhyw wirionedd. Dyna di pwrpas geiriau, ynddo? Bod fi'n gallu siarad hefo chi a trio cyfleu yr hyn sydd yn y fan yma. Ond Iesu Grist ydy gair Duw. Ac yn Iesu, mae Duw yn cyfleu feddwl, i fwriadau, i farn, i achawdwriaeth i ni fel dynoliaeth. Ac yn Ioan, mae o'n nes ymlaen yn y bennod yn dweud, daeth y gair yn berson o gig a gwaed, daeth i fyw yn ein plith ni. Gwelon ni ei ysblander dwyfol, ei ysblander fel mab unigryw wedi dod oddi wrth y tad, yn llawn
heilioni a gwirionedd. Felly mae yna debygrwydd rhwng ail adnod Hebreaid ac adnodau cyntaf Efengyl Ioan. Iesu di neges achubol Duw i ddynoliaeth. A da ni ddim angen unrhyw newyddion da arall nag unrhyw ddatguddiad arall yn ychwanegol at Iesu Grist. Mae o yn ddigon. Mae o'n fendigedig. A'r rheswm am hynny ydy pwy oedd o'n de? Mab Duw. Bod Duw wedi gwisgo cnawd, wedi ymgnawdoli, incarnated, yn y baban yna. A dyna pam bod gen i Iesu mor bwysig, nid stori tywydd teg ydy o, nid myth, mae'n stori neis dydy. Mae pobl yn licio stori'r Nadolig yn dydy, mae'n rhywbeth cynnes, teuluol, enillgar, a mae'r elfen yna'n bwysig. Ond fel Cristnogion, da ni'n sefyll yn geg agorad yn fel, dyma faint o Duw yn caru ni. Dyma faint o Duw am yn hennill ni. Dyma faint o Duw am ddod a'i deyrnas i'r byd. Oherwydd yn y baban yma, bregus, tlawd, di-amddiffyn, mae Duw wedi dod i'n plith. Ac fyddwn ni'n canu am hyn yn ystod y carolau, yn ystod yr wythnosau nesaf yma. Mab Duw tragwyddoldeb yn gorwedd mewn preseb, trin undeb mewn pirdeb heb ball. Ei ras o derbynion ac yn y blaen. A da ni'n sefyll ac yn addoli wrth feddwl am yr hyn sydd wedi digwydd yn Iesu Grist. A dyma pam bod i enni fo o arwyddocad arbennig. Dyma pam bod yr hyn wnaeth o hefo arwyddocad tragwyddol. Dyma pam bod ni'n glymu ac yn gwrando ar eiriau fo. Oherwydd hwn ydy mab Duw. Dyma pam bod arwyddocad enfawr i'w farwolaeth o ar y groes. Oherwydd hwn ydy'r Duw ddyn. Dwi'n natur mewn un person. Ac felly mae'n bwysig credu a gwrando a rhannu y newyddion da am ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. A dyna pam bod ni'n gallu deud fod Iesu mor bwysig. Ystyriwch yr adnodau... Sgynna ni'r adnodau nesaf? Ia, dyna'n fanna lle oedden ni. Be mae'n deud am Iesu? Ond bellach mae wedi siarad â ni trwy fab. Ac yna mae o'n sôn, mae Duw wedi dewis rhoi popeth sy'n bodoli yn iddo ef. Yr un oedd gyda Duw yn gwneud y bydysawd. Iesu Grist yw hwn. Da ni sôn am y drindod, tad, mab ac ysbryd glân. Fod Iesu yno hefo Duw yn y creu. Yn y dechreuad y creodd Duw yn nefoedd ar ddeiar o ddafluniaidd a gwag, a thywyllwch oedd ar wyneb y dyfroedd. A dywedodd Duw, dyma Duw yn deud y gair, bydded goleini. A Iesu ydy'r gair. Felly reit ar ddechrau yr Genesis, da ni'n cael y tad a mab a'r ysbryd glân yn gweithio hefo'i gilydd yn y cread. A mae'r Nadolig yn fendigedig, yn gynnes, yn braf, yn oleini'n y tywyllwch. Ond mae o'n syfrdanol hefyd wrth i ni sylweddoli yr hyn mae Duw yn ei wneud yn ei anwyl fab Iesu Grist. Ac os da ni eisiau dysgu am Dduw a chlywed Duw a dilyn geiriau Duw, lle da ni'n mynd? At Iesu Grist yn y dyddiau olaf hyn. Nath o siarad mewn mab. Da chi bod, mae'r byd yn aml iawn yn dweud, ewch i fanna, gnewch hyn, a newch i glywed llais Duw. Be mae'r Beibl yn dweud ydy, dewch at Iesu Grist i glywed llais a geiriau a gweld gogoniant Duw yn y person rhyfedd hwn. Felly yn ystod adfent, da ni'n dod at y Iesu Grist ar roundabout ein bywyd, yng nghanol yn prysurdeb, a da ni'n rhoi'r Iesu yn y canol. A dydy'r gweithgareddau a'r holl bethau da ni'n ei wneud ddim yn mynd i weithio
Iesu Grist oddi ar y roundabout. Mwyn i enw. Amen. Fe ganwn? Ganwn yr emyn olaf, ysblander Brenin Nef. A mae'n sôn am fawredd Duw fan hyn a'r ditgan ydy mor fawr yw ein Duw, cenwch ffri, mor fawr yw ein Duw. Felly dewch ni sefyll i ddannu. Ysblander Brenin Nef, fawredd sy'n ei greu, gadewch i lawenhau, dewch i lawenhau. Mae'n gwisgo golau byd, mae'n treidio'r tywydd dydd, prynu'n sŵn ei lais, prynu'n sŵn ei lais. Mor fawr yw ei Duw, cenwch ffri mor fawr yw ei Duw, fe welwn ni mor fawr yw ei Duw. Fe saif oes i oes, mewn grym teyrnas am ddwy, o'r dechrau a hyd byth, dechrau a hyd byth. Yn drin dod yw tân, y mab ar ysbryd fan, llew ar oed yn un, llew ar oed yn un. Mor fawr yw ein Duw, cenwch ffri mor fawr yw ein Duw, fe welwn ni mor fawr yw ein Duw. Mor fawr yw ein Duw, cenwch ffri mor fawr yw ein Duw, fe welwn ni mor fawr yw ein Duw. Ti yw'r enw'r uchaf i, ti sy'n heiddi mawl i gyd, fe ganon ni mor fawr yw ein Duw. Mor fawr yw ein Duw, cenwch ffri mor fawr yw ein Duw, fe welwn ni mor fawr yw ein Duw. Amen, mor fawr yw ein Duw. Cofiwch bod yna banad ar y diwedd. Pidiwch ar ddithro yma. Mae'n oer tu allan. Mae'n gynnes tu mewn. Diolch i'r tîm, diolch i Gwilym, diolch i Tudur, diolch i Petra, diolch i Delis sydd yn paratoi y paned. Ac i Caris Mair am wneud y ffrwd byw. Gawn ni rannu'r gras efo'n gilydd? Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd o gyda chi o'r awr hon hyd byth. Amen. Diolch. Eisiau trefnu o'r ffordd. O'n i'n trio